The Physics of God. የመጽሐፍ ቅኝት The Physics of God በሚል ርዕስ በጆሴፍ ሳልቢ የተጻፈው ይህ መጽሐፍ ለዘመናት በሳይንሳዊው አስተሳሰብና በመንፈሳዊው አተያይ መካከል የቆየውን ተቃርኖ ለማጥበብና በሁለቱ አስተሳሰቦች መካከል ያለውን አንድነት ለማሳየት ይሞክራል። ሳልቢ እንደሚለው ሃይማኖታዊውን አመለካከት መቀበል ሳይንሳዊውንና በተጨባጭ ማስረጃ ላይ የተመሰረተውን ምክንያታዊ እውነታ መካድ አይደለም። ሳይንስ እስከዛሬ የደረሰባቸውን ግኝቶችና ያረጋገጣቸውን እውነታዎችም አለመቀበል አይሆንም። ተጨባጩ ዓለም የሚመራባቸው ሕግጋት ከምስጢራዊውና እንደ ሜዲቴሽን ባሉ መንፈሳዊ መንገዶች ከሚደረስበት እውነታ ጋር ጥብቅ ቁርኝት ያለው መሆኑን ሳልቢ ይናገራል። To my delight, I also discovered that embracing the science of religion did not mean that I had to abandon the science of matter. It did not mean that I had to cast aside the rational and the practical. It did not mean that I had to deny the findings of science. I found that the laws that govern the physical world are inextricably interconnected with the laws that govern the subtle world to which meditation gives one access. I realized that there is no conflict between science and religion at all. Those who use the science of religion to explore reality are simply using another method to discover the same truths as science reveals. በሳይንስና በሃይማኖት መካከል ምንም አይነት ተቃርኖ እንደሌለ ተገንዝቤያለሁ። የሃይማኖትን ሳይንስ በመከተል እውነታን ለመረዳት የሚሞክሩ ሰዎች በቁሳዊው ሳይንሳዊ መንገድ የተደረሰበትን እውነታ በተለየ መንገድ ለመረዳት የሚሞክሩ ናቸው ይላል ሳልቢ። ይህን አመለካከቱንም በምሳሌ ሲያስረዳ ደግሞ አኒ ቤሳንት እና ቻርልስ ሊድቢተር የተባሉት የቲዮሶፊካል ሃይማኖታዊ ማህበር አባላት የነበሩት ሁለት ግለሰቦች የአተምን ውስጣዊ ይዘትና ተፈጥሮ ለመረዳት በጥልቅ ተመስጦ በመታገዝ ከ1895 እስከ 1933 ዓመተ ምህረት ድረስ ያካሄዱትን ምርምርና ያገኙትን ውጤት ከዓመታት በኋላ በሳይንሳዊው መንገድ ስለ አተም ውስጣዊ ስሪት ከተደረሰበት ግንዛቤ ጋር ያለውን አስደናቂ መመሳሰል ይጠቅሳል። እነ አኒ በምርምራቸው ወቅት የደረሱባቸውን ግኝቶች በተለያዩ ንድፎች የገለጿቸው ሲሆን በተለይም በኒውትሮን፣ በፕሮቶን እና በኒኩለስ ውስጥ ያመለከቷቸው ሶስት ጥቋቁር ነጥቦች ዛሬ በሳይንሳዊው መንገድ ኒውትሮኖችና ፕሮቶኖች እንደተሰሩባቸው ከተረጋገጠው ሶስት የኳርክ አይነቶች ጋር ፍጹም ተመሳሳይ ሆኖ ተገኝቷል። ይህም ግኝት በዘመናዊው ፊዚክስ ከተረጋገጠ ከበርካታ ዓመታት አስቀድሞ መንፈሳዊ ተመስጦን ብቻ በመጠቀም የደረሱበት እውነታ መሆኑ ደግሞ እጅግ አስደናቂ ያደርገዋል። And Ledbetter's ability to perceive the correct number of quarks and protons and neutrons highlights a fundamental premise of this book.
There is, and can only be, one reality. Those versed in the science of religion and those versed in the science of matter simply used different methods to explore the same reality. Material scientists discover its properties through rigorously controlled experimentation and call it reality. Spiritual scientists discover its properties through rigorously controlled transcendent experience and call it reality. በተጨባጩ ሳይንሳዊ አካሄድ ረገድ ሂደቱን ለመቆጣጠር በሚያስችልና በጣም ጥብቅ በሆነ የድግግሞሽ ሙከራ በማካሄድ እውነታን ለመረዳት ሲሞከር፣ በሃይማኖታዊው መንገድ አኳያ ደግሞ መንፈሳዊ ምጥቀትንና መገለጥን በመጠቀም ያንኑ እውነታ ለመረዳት ጥረት ይደረጋል። ሁለቱም መንገዶች ግን በተለያየ አካሄድና አገላለጽ የሚደርሱበትንና የሚገልጹት አንድ አይነት እውነታ እንደሆነ የመጽሐፉ ደራሲ የተለያዩ ማስረጃዎችን በማቅረብ ይሞግታል። በእርግጥ ለዘመናት በተቃርኗዊ እይታ ውስጥ የቆዩት እነዚህ ሁለት አመለካከቶች ወደ አንድ ማምጣት የሚቻልበት መንገድ ቀላልና ግልጽ ባይሆንም እንደዚህ አይነት መጽሐፎች መጻፋቸው ግን ይህንን ጥረት የሚያግዝ እንደሆነ ይታመናል። How to unify the findings of science and religion, however, is not immediately obvious. Thus, the need for books like this one. The two approaches, material science and religious science, use very different languages. On the surface, these languages, as different as words and math, parables and laws, allegories and theories, appear to describe two completely different realities. Compounding that difficulty are popular biases. Many people in science and many people in religion fervently deny that their reality could have anything to do with the other. በሁለቱ አመለካከቶች ውስጥ የተገለጹት እውነታዎች የተገለጹበት ቋንቋ መለያየት በእርግጥም ሁለቱ እይታዎች የሚገልጿቸው እውነታዎች ፍጹም የተለያዩ እንዲመስሉ ማድረጉን ሳልቢ ያስረዳል። በዚህም የተነሳ በሳይንሳዊውና በሃይማኖታዊው አመለካከቶች መካከል ያለው ልዩነት ፍጹም የማይታረቅ በሚመስል መልኩ ሲገለጽ ቆይቷል። ይህም በተጨባጩና ቁሳዊው እውነታ ላይ በተመረኮዘው ሳይንሳዊ እይታና በሃይማኖታዊው አመለካከት በታጠረው መንፈሳዊ አተያይ መካከል ያለውን ልዩነት ፍጹምና እጅግ የሰፋ እንዲመስል አድርጎታል። ሆኖም ግን በመንፈሳዊ መረዳት በመጠቁ ሰዎች አማካኝነት በተአምራት ከሕይወት በኋላ ሊኖር በሚችለው ሌላ ሕይወት በሰማያዊው ዘላለማዊ የማረፊያ ቦታ በፈጣሪ ሕልውና ወይም ከሰው ተፈጥሯዊ ችሎታ በላቀ መንገድ ልንደርስበት ስለምንችለው እውነታ የሚገለጹት ጉዳዮች በተጨባጭ የሳይንስ ምርምሮች ከተደረሰባቸው የአንጻራዊነት ሕግ፣ የኳንተም ፊዚክስ፣ የሕክምና ሳይንስ፣ ስትሪንግ ቲዮሪ፣ ኒውሮሳይንስ እና ኳንተም ባዮሎጂ በመሳሰሉ ዘርፎች ከተገኙት ግኝቶች ጋር የተያያዙ መሆኑን ደራሲው ያብራራል።
if we look deeper, if we set aside the pervasive material bias of science and lift the obscuring fog of religious sectarianism, we can find a surprisingly clear unity of science and religion. In this unity, we discover that the explanations of transcendent phenomena given by enlightened saints and sages, miracles, life after death, heaven, God, and our ability to attain personal transcendent awareness are matched by explanations of material phenomena given by scientists in the fields of relativity, quantum physics, medicine, string theory, neuroscience, and quantum biology. ይህም በመሆኑ የተነሳ በሃይማኖታዊው እይታ የተገለጹት እውነታዎችና በሳይንሳዊው መንገድ የተደረሰባቸው ግንዛቤዎች ሲቀናጁ የተፈጥሮአዊውን እውነታ በተሟላ መልኩ ይበልጥ ለመረዳት የሚያስችለን መሆኑንና ይህም ጸሐፊው የፈጣሪ ሳይንስ the physics of God ብሎ የገለጸው መሆኑን ይናገራል። In my decades-long exploration, I have come to appreciate that the findings of the science of religion and the findings of the science of matter together combine to give us the most complete view of reality. What I think of as the physics of God. The physics of God. ጸሐፊ ጆሴፍ ሰልቢ። በኢንዶድ ኦንላይን ሚዲያ ተዘጋጅቶ የቀረበ የመጽሐፍ ቅኝት። The Physics of God